Ladak henlo iphi kedo adim. Di asarnung ave. Neliphan hem ri nangrap nangji ho, po atum anam atum ho, rat atum ho, di po atum anam atum. Nonke nangnuvetlo bo dak kedo ke? Nuvetlo. Pi hajira lo keklem ke? Pine ri kenong tong ho, pine jari ko sat tong ho. Lakli li ma? Lakli ta pulon te, an chining bun te. Kardom phi. Kardom. Cholo phi mekri jangring ke. Nang keso ma? Sose. Sose di. Pulo ante mekri jangring ke. Aphrangsi neli nilo kachinghon nai, Trislin Patorpi, alangliphan ning aklong pen choro parpiklo. Alangli labangso a-video na neli along nangcherapdun di a-project along. Sponsor dun di, thank you so much. Lapen te adunthu ik Thomas Teron, lapen te adunthu di, lapu neli ni kachinghon nai, ani Kongri Teronpi. Kardom, puthot Marjan Kimi along anuttin pen me kurvangthulo. Neli non kedo lapen kedamji labang ke Umcheret, Bengvoi apam. Bengvoi apam. Anatthu di ahavar anatsi nelitum pangnuji pini abangke. Edon ahem nelitum kahumriji pulo hedi. Abirta abang lapulo karjulong pen nelitum kedamlo, lapen te komatsi birta nangpale ma, komat atumsi nangkejap ponji ma, alanglitum tame dak neli dungsi dolo. Aphi abang ijinso memedi aphi aphan abang ke sarpi apor amek kave pen chenglok ahem arit kave di ahem tame lapu, ya, pu asapso ahem dolo. Ting an ta ave di, pai an ta hingno laplo. Pu neli neliphan kardom. Kardom. Ani Kongri Teronpi anuttin tame chinilo. Anuttin tame chinilo. Alangli di neli along kaike matame nangcherapdunver. Dode sangse, neli ves apirthe vang pulo tangte alangliphan birta palepo. Ani lason son do lasi nangcherapdun tha upon di. Athe inutvet risomar lang mati di sakori kave pen chenglok. Dorde buphe ani pharo pho mati suri isi mati yo. Jangthu abang enangsot mati di jangthu aphan nangthai bidunlo. Jo lason kalite mati kaprek kaprek anatthu nangcherapdun di. Ning aklong pen choro parpiklo ni Kongri. Choro. Ok ringno bonsitame nangcherapdun pini. Jo lalo ahok pen alam ke. Sitame nangdun tha pu masi. Nangkabor-idunlo. Choro parpiklo ni. Lapen te dothulang, lapu kachinghon. Kardom. Kardom ni nangli men? Neli men Kaje Ronghangpi. Acha, nangli neli hem ke Langchingbar. Langchingbar di, Ronghang arong. Oh, acha, lalo alangli pulo, alangli pen lapu ani atumsi birta nangpalelo di. Oh, kalang. Iphi ahem abang dukpik an di. Oh, kalang sir. Boidet. Lo kesar apor. Kekri apor ahem tame dukpik an di. Dukpik an. Lalo. Tangte pale nang, kopunalo pulo tangte lahelo yo. Lapu abangke Umcheret di, lapulo arong abangke yo. Tangte pu pen, lapu pen damphitpo, labangke Hamren dam tovar lo he. Anke lapu abang le itum dam yo. Kardom, kardom, kardom ik. Kardom, kardom, kardom. Umcheret dam-i. Oh, kalang. Nang na kason amu. Kalang, kalang. Kiba long he. Hadak edon hem dam-i puja lo. Komat hem abang ni di? Behem. Ma hem? Behem, behem. Behem damji. Kalang, kalang. Ahem duko ta ho, sarpi apor mati di kesar apor. Kalang, kalang, kalang. Inutvet ho, masi humri. Abe dam hem abang neli ba chini dai ta lapu. La, kardom, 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 he? Kardom, la ba kardom, chini, okay. Chini dai mane. Kalang. Lalo. Komat hem abang dam. Behem. Kardom de, okay, hai. Kardom, kardom. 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 Yo. Neliphan nanglangver ke di? Langver, langver. Choro parpiklo de ke. Oh. Kardom, neli adim aklong di behem ahem along abang neli nangli-etlo. Nangli pen isi ning dukpik di kechetheklong pen. Ahem rak thang an pen. Nanglitum aphan abaklang pulo tangte nanglitum ta ijinsopik anji. Monit atum ilitum di un an duk pusitame hem an ke arpong pen chenglok, anghap pen chenglok, ating pen chenglok, kedo adim asapso abang ke chepareng mesenji abang ke bor-i sitame labangso asarpi mate iphi abang ahem dukpik khangjang. Nangpaklang ponpo jo. Non abang ke arlo le lang namthu nang. Nanglitum labangso ahem ketheklong pen monit kedo adim kesang adim to nanglitum tinji ma? Tinte ke di, konane hanve to, konane bi aphak chainong kekok adim si nang na. Athe rak thang an pinlo. Komane nangluchok, komane habit api nangluchok, jo lapuson adim pi nang mati di, monit kedo adim tin masi tinte nanglitum munthi masi munthithe. Ahem asar nung kave, mo nangpaklang ponpo. Adhek atum believe le dada thek di. video alongsi paklang tap kitin atumsi ke-ongji, pi apot ma reality chinine. Nelitum heloving adim mesi vang non ta. Mena irideng along pocket money ko-an ma do, chihu lap, chihu thang ansi vanglo. Sang pen chenglo, ai Thomas nangkerap pen chenglo, ani, komane ani, kungri, komane ani, di, lapuson atumsi nangcherapdunlo. Asar nung kave lang, anke jo, hai tame, oh, avepinlo. Jo. Oh, ako nangpaklang ponpo. Jo. Dak ke non son son iphi abang. Di, theng kepangrum. Pi apot ma gas ke avelo ke di. Me rihing ta ave ladak ke. Me rihing ave, gas ta ave. Theng di me kethor pensi hanan tame chutunlo. Kesarpi apor la-an kechepaduk nang. Ijinso meme. Nanglitum munthi damtha labangso alam. Di, anke asar nung ta ave jo. Non ason son, neliphan ke arni nangtur dak anlo. Arve le nangjang, herai le nangklo, pusitame nephu athaksi nangklopo. Lang tame charsilu napakpo. Lasi, ilitum chijinso meme, ili Karbi atum aphan. Aphrang pen non an tame kachelar pu isi thangta avelang. Angthek chetheklonglelang. Development pu amen pen rong arlo arlo jongsi humri dam pulo tangte, atovar kememe pen chenglok, ahem me rihing kave pen chenglok, lang kave kesung di, lo kecharli ahin pen school abang kimpi lokpo bonsitame a school kethan abangphu abangphi atum kejum pen chenglok, kave pen chenglok, mate dokok atum ta lo than pameme government pupo, student atum ta rong oso pupo, than pameme lapusi school suti po, over po, do lapuson. Arlo alam lo he nanglitum field visit damtha ansi nanglitum a reality abang chini ponpo. Non, neli dung dolo lake, neli philo. Tot lunlo, munthi thekthe. Lapente eson alam nangthanpo. Iphi ke arjulongle. Amek chechar ave. Boiphit tame lapu-an kesung kachechak. Kai tame reng nangji pu amen pen. Kam sai tame klem aretlo. Dodi sangse lakjin tame klem aretlo. Ning dukpik lasi kadokave ta solang rat do-an ave, Karbi Anglong do-an ave arat atum tame labangso alam arjan thekponlong nangte. Nangrap tha, neliphan kali, neliphan neli jongjong nangrap nangne. Sitame labangso iphi aphan neli video kevan tin along nanglitum anuttin tame nangcherapdunpo pusi ning chethelo, athe penang atum do nangcherapdunpo pupo amen pen nangrapdre comment along abang pajumepikpik, labang ning che-oipik. Ilitum kachelang selet abang nangne, ilitum munan ke che-support ta. Ilitum man kipi henlo di, aman pen kethenei. Komatne bihek mate the-o pura man pipedet abang keklem nangne, ilitum man kipi henlo, ilitum egyan di. Lasi nanglitum tame un-an ke lapuson avarsai nanglitum en pen di nelitum along cherapdun tha. Un-un ta lapu nangbor-i pidun tha, di anuttin tame lapu le mesen ason asai along le cherap nang, non ason ason kalili kalanglang kahingno along ke cherapdun nangne, kamate ke share tame non along do kechatpik di. Khengno pulo tangte share dappik. Non ason ason neli lam arjan kimi vanlo. Komatne atum nang share bang dui ma ave mati di. 20, 30% atumsi nang share chotji. Sitame akhengno video ke viral sarpimar kekatdun pen chenglok. Komatne ot langno keklem pen cheng, jo labangso avar, alam arjan pulo tangte, aphoto pulo tangte, non malo ke share ji. Sitame akimi pi apotlo, akimi akam asai keklem bang. Pi apotsi monit atum nang support pepdetlo. Po pen chethan bom di, alangli henlo. Aphi di, phi nangli men kopilo? Nangli men kopilo? Neli men ma. Oh. Kaji Ronghangpi pu. Alangli iphilo, Kaji Ronghangpi di. Labangso ahem nanglitum thekpon longlo, pu mo di. Dukpik, boipik hangjang. Arve pen kar arnivang kacharsi nang, tomon arve pen kachechakdun nang. Kedo kethak kememe pen di, asomar atum le do pusitame boiphit tame latum hemprek si kedo. Epai pen dorapet pe mate di, jo lapuson henlo, amatsi kai mat ke chelangdunver thekthe. Lasi non abang ke alangli la-an kesung kepho nang. Ning po atum ho. Alam atum. Amek theklonglo ke di, mek rijang ring. Ko-an ne kesung di. Arje kelang pen nami chini. Ko-an ne kesungji kephoji. Ilitum ahok. Anuttin si akesung do. Anuttin atomo si kaprek. Boiphit tame alanglitum aphan langdam tha di. Che-feel dam tha. Ilitum akesung ke latum athengno ke thangnat ta kali pu asonlo. Athe latum ke sang imu kecholongji aphan ta kaike mat tame kematha nang keklem nang di. Do sang longle jo lapuson henlo. Mate sakori le kedo pu ta kalilo. La-anlo jo kesung nang. Lang-o jo ahem di, ahem thangta ave jo, jo. Hala pu ke sining si theklong dak asonlo jo, ajo pulo tangte di. Ajo checharlappo. Tomon arve nangjanglo pu tangte. Aber ke champlakpo. Daksi kesanglo jo. Akeng langlo jo. Jo. Di. Jo, ko-an ne, non ke sarpilo. Areng tame jo. Jo, lang jo. Itum ason kalilo, non abang ke ajakong tame bop pom bomlo. La-an. Keduk kachechak na. Non nangnuvetlo bo dak keduk ke. Nuvetlo. Di, kosonlo an cholong long ma, ahut pen mate cholongle ta dodo ma. Oh, hajira mara dam te cholongpo, hajira mara dam le cholonglelo. Kalang di, kopi hajira lo keklem ke? Pine ri kenong tong ho, pine jari kusat tong ho. Nang non ajakong dolang ma? Laklele ma? Lakle ta pulon te, an chining bun te. Nang ade hajira dun pen ko-anlo, sika isi ko-anlo longlong ke ante? Ansi 200. 200 di? An esan. An esan. Nephan hem ri nangrap nangji ho, po atum anam atum ho, rat atum ho, de po atum anam atum. Duk thu ong lo pulo, duk thu ong. Lasi nephan ta, po atum anam atum, anam pharo atum nangrap nangji ho. Ne dam nangji thekthe.